Je dors dans des draps souillés du foutre de la solitude, lumière bleue sur mon teint blafard. Mademoiselle T ne rouvrira jamais les yeux, et je ne sais ce qu'il est advenu de ses cendres. Comme mon frère, ils ne pourront pas le sauver, il dit. C'est comme ça, je vais profiter. Mon autre comme mon frère est entre les quatre murs d'un hôpital psy et ne veut pas en parler. Ok. On sait que la vie est une saloperie, mais elle s'acharne à nous en convaincre. Je me souviens, mon amour magnifique et bourré en train de vomir par la vitre de ma voiture grise. Je me souviens, mon amour magnifique et bourré et nu, en train de vomir affalé sur le chiotte blanc. Désolée, car elle ne pourrait me faire l'amour cette nuit-là. Je me souviens, mais je m'en fous. Le monde nous souriait, mais elle a fini par comprendre qu'il ne m'appartenait pas. Je me souviens, l'amour c'est une épée de glace qui passe du poumon au cœur. Je suis mort sans mourir. Je suis devenu prisonnier de ma folie sans être enfermé et maintenant... La fille qui dit ne pas être à mon goût est plus dingue que moi. Elle envoie des dessins et son rire prouve qu'elle est plus dingue que moi. Elle dit qu'elle aime la musique, l'alcool, les joints, lire, écrire et se branler dans un endroit chaud et clos. Elle m'apparaît à mon goût. Et bien sûr, elle dit qu'elle ne trompe pas. Mes virtuoses fessées resteront virtuelles et je fais mine de la croire. Nous montons tous, nous trompons tous, ça finit toujours par arriver. La nuit, j'écoute The Cure. La musique est froide et j'ai déjà joui dans un mouchoir en papier. Parfois je rêve, mais le plus souvent je dors comme si j'avais perdu connaissance, touchée à la tête par la pierre noire du destin. Tout à l'heure, il y avait cette fille devant une caméra. J'aurais voulu qu'elle me parle, qu'elle me demande ce que je veux. Je lui aurais dit « fais-moi mal jusqu'à ce que je me rappelle que j'aime être vivant ». Je voulais des coups, je voulais saigner, et peut-être que j'aurais pleuré, et sans doute qu'elle m'aurait méprisée. Je ne vais pas bien. La dépression rampe en moi, nappe d'acide sombre qui me ronge. Je ne vais pas bien, mais je m'en fous. J'essaie de tenir debout en équilibre. C'est une sensation nouvelle. Non, une sensation ancienne, de quand j'étais jeune, avant l'alcool, avant la chute, quand tout me semblait incroyablement rempli de promesses pourpres. Mes regards glissent sur vos visages et rien ne subsiste de vous en moi. 3h08 du matin, j'insomnise. D'autres dorment du sommeil du juste, d'autres planifient leur route vers le succès. J'insomnise. Je me demande combien de mes ex ont joui cette nuit. Plus important à comptabiliser, je me demande combien de mes ex n'ont pas joui cette nuit. La mémoire de nom peut se relever être une saloperie. Ce qui nous rattrape nous tue. Il est peut-être temps que je mue, vendre ma peau avant de m'avoir tué. En voilà une nouvelle illustration salvatrice. Celle qui mouille pour mes mots ignore ces moments où, allongée sur mon lit, je suis aussi sexy qu'un éléphant de mer sur sa banquise. Je voudrais juste retomber amoureux et m'endormir pendant un an pour ne pas l'entendre me quitter. Je dis ça, mais je crois que je préférerais savoir tuer plus que de réapprendre à aimer. Je glisse le long du fil du destin et rien ne semble vouloir ralentir ma chute. Mes fantasmes sont bizarres, j'aspire à des trucs sales, mais les corps que cela nécessiterait me sont inaccessibles. Ma peau ne colle plus qu'à mes draps souillés, du foutre de la solitude. Enfant sauvage de mes couilles, je me voulais laid pour qu'on me prouve le contraire, mais la vérité est telle que je la prétendais. Je n'ai jamais été beau, et sous le masque, verre et putréfaction se disputent la chair. Le 6e jour, Dieu joua avec de la terre glaise sans se rendre compte qu'il avait déjà sombré dans la démence. Je n'ai personne à lécher ce soir encore.